program in i gon uva chun, tuni chan gei lolhin diu le lolhin lou ding sei thei um pon, ahin Pathen in i program te ho amun tah le phat tah a mang thei ding le lolhing thei ding a i um tah jeh uvin, masapen Pathen thangvah utin, chai don tokop uvin, i kipatna thei diuvin, keiho langa pat in, ka Pa Thang in, Pa Son Thang in taona i hung manpi uvin tin. Tilou phat le ban macha lou te. Pa Thanga konin taona mun um tah i ngailha tauvin. Abanna chi be hitin, abanna cha lou hitin. Insung khat ahilou le kihetto chilchil hijongleu hen introduction ti tabang chu ga nei utin. Keiho langa pat in. Amasapen dingin tua taona hin mangpa Pa Thang i hetsau jongle hung ding kit o. Abanin Pa Hopu. Abanin Bepa, U Ngamneipau. Be ni nei he u anin, kei toh ama hi he. Abanin Siden Haosapu, Lomong le Uva. Nang ding dong Uva. Amani Siden Haosa teni hi. Abanin Tubul nu, Pu Lhingnei, Tubul ahi e. Abanin Pu Seimang toh. Nin, tuni kin nei mounu le moupa ti ding hin amani hung dingdoh le phat. Hile, Siden a, abepa ti ding dan hin, kapa toh kibe ahin, kapa khel a ding kahi. Chuchu kiphondoh nau hichan chu hintin, kihesa hijongleu hen, iga kivel phondoh hintin. Tuin insung mite langa konin gudal khat nin pedoh leu chun kadeisah in. Sumin 50,000 kan pouvin. Silmai khai in 1000 ahin. Dah dingin chi bel hi, bel khap 10 ahin. Kiba, hicheng hi kan po u ahin, insung mite langa be te hon ning vat ti leu chun, ya kan ti pai pai hi. Khulanga kei ni be cha kan le, be ni ni. Chuin hi so kei te ka ding chan. Kipa min tunin, insung khat ni jong le, nupa pi pu kijon na thu a. Tula Nu Chinkholam ama, nulam chopna nikho a, tute ti din tin, ahung kalson uva man mol na khum thei jeh uvin, ka kipah in Pa Pathen thangvah in um hen. Chule kin han simin kati. Thil ho hin veng kati, ka phai kati u le. Jing jing kal lang le, si si tin ni kai ti chu, ana ol het tin tin. Thil chu kin ve pon ni. Yo le na, yo tin le, amaho phat pe. Thil football chu, che hin kidoh phat phat, yo le khon amaho toh phat phat. Hoi e, hoi e. Amaho toh, amaho thil football ni bol. Sum hi. Lhingset ne. Complain um te hi, lhingset ne. Thangvah chi, mei khai. Sil mei. Hiche hi, sil mei khai hi sa khat hi. Hiche hin tin, bel hi, vong am vong hem kan vet kit ding hi. Oi, sele. Tun hiche, tubul pan hung kilan tin, hiche pute la kisang tai ti vetsah nan. Ava kikoi. Tun tubul pan hung kihelut la phat de. Tun la a, tute ho hung vaikon la chu. Alo lhing e. Lhingset ne ti chu kan pon. Tun la kong vaikon nau. Kipah tah in nei sanpeh uvin, kei jong ka kipah un, nachung kipah thu kan sei uvin ahi. Tuni hin houlim nom neocha khat kanei nau, kanei nom khat um. Hijeh chun ipi ham tia le, keiho hi avaigei te mong kahi uve. Tua hi, tu jong kanei u tan, ahivang tua kajiman u kakhum bep u, kapute nei na ngaithem hamham diu angaidam. Masapen a kan thum ahi. Anina a, kavaigei uve katina chu, kanu te ho jong hi, keiho het pha masang a thigam ahi na. Kapa te ho na man khum lou jong kihe lou. Tua keiho hi, kakigel, kakigel le. Nute man jong khum lou, khum nalai in titi hi kagingmo, hijeh chun. Jite a beh kikhum masa hen la jou teng le, het lou, hijongle, nute a jong chu kisuteng hen ti hi, kalunggel khat ahi. Hichun, pu kapi te ho kikim pen hin. Na hi thil ho hi kitong hen akiti le, akiman momo hin ala khun. Kho khat kasem in le. Kaneh ding jouse kaloi lhau a, khosemna kaman le, imacha phat le mihon eidai mong mong pon hichun. Hichan geiya hi delete kahiuvin. Nahon gel leu chun, aji, anu, atu, acha muta aji, aji man, anu man akhum poi nei ti diu, kaging chan hi. Hichun kapute koma masapen a ngaidam kan thum ahi in. Anina a, nangho vanga hi keiho hin kahiuvin. Hichun tujan a kahung bol u jong hi. Molmo tah hihen lang, alhing e alhing poi tina thu umpoi. I customer chu pute dutna, nu man pa man ahilou ji man khum kiti hi i custom hijongle, i pute lunglhaina banga boldoh ding hin kanom e. Kei jong khun kaloinu khu sel som ahin. Dan ni kakhum in, sel ni kakhum in. Kei jong chu kachai. Mun location ti chu, umna hi achom cheh, ipi ham ti khat na hi jeh chun, kihoumatna communication gap neo khat khat na kinei jeh. Jouse ijakai hi kibol jou ji pon jeh chun, pending hi ana um ji jeh in. Tujan a jong hi kahung vaigei nau hi ajeh pon communication gap kanei jeh u ahi ti nei hetpeh diuva kahung kahin hetsah kit ahin. Ipi jongle tuchan geiya katoh diu tong theilouva, kabol diu bol theilouva, kaumna chunga kapu ngaidam kahin thum masat ahi. Chan chen tin tun lha hin, ima sei ding dang jong kahepon, kipana jal a kahung dindoh thu in kei jong kadam pon, hung da ding kagot le. Tuni hi langkhat a sei a, helam, kanaonu man kikhumna hi, langkhat a masa chun kei kajao tapon, anina a hi, beh kajao teitei ding ta dammo lheh jong ta kahung. Kahaina jong hi akisuh pon, ka heartbeat hi athei mong mong tapon, haichong hi kanei in. Thusei le sah jong kadei bang kasei thei tapon hijongle, eina ngaithem uvin, eina ngaithem uva kathuseina ho chu langkhat a sei dinga ngailut jal a thil itoh ho jouse Pathen in iboncha chunga phatthei boh piu hen ti kahin seidoh nom jeh a kahung dindoh ahi, kakipah e, chan chu tante o. Kilom ho, kisei ho, kathilpoh ho jong pute in lunghei sel a nei sanpeh jeh uvin, nachung cheh uva kipah thu kahin sei in. Tuhin keiho langa konin thilpha bol ding neo neo kanei uvin. Hiche hi, amin in hin simdoh jing inge kating, kahin min phah phah ho langa hung uvin lang, hoi hih jongle kathilpha bol u hi nei hung sanpeh diuvin, pute kahin temin, tuin hin kou pan inge kating. Amasapen dingin, Nu Ningkim, Tolin haosanu, Pu Jamlun, Nu Ningkim a jong. Aban ni tong ding. Hemang la pi nu a chu. Aban Pa Jamkam. Aban Nu Phalnei. Aban Pa Sonmang. Nu Ningchin. Aban Pa Sonsei le Nu Nemboi a jong lahpeh thei khat in hung lahpeh uvin lang. Pa Sonsei teni a hung lahpeh. Pathen be jou phat lou. Aban Kamgou Mon. Aban Nu Neikhoning ama jong ti pe pe. Aban Pa Khaichinmang le Nu Ngaipi. Nu Ngaipi jong ti pe pe. Hung lou ham a. Ebom. Aban Pa Letkhogin le Nu Ningdeinom. Hung lahpeh vo. Ama. Aban Pa Ginjalen toh Nu Thimnei. La, la, la. Bepiu, bepiu. Amani kikim pen lhon e. Aban Sonminlun. Sonminlun a jong hung lahpi mo. Aban Pa Henkhongam le Nu Hoilalchoi. As, nakilom sam e ka mounu chu. Aban Bepa Pa Ngamthang le Nu Tinkhoneng. Aban Pa Kailam le Nu Hoineng, be mama hi. Aban tucha Pa Mangthang le Nu Tinkhovah. Ne hen ten. Hung hon tan ni. Aban Pa Tongkhotinlun le Nu Thingjahat. Tucha. Mai tro pa. Mai tro. Ding ko mun ta. Dim ma na ki mun tu. Kipa umin, thilpha bolna kan bol u hichan chu hung hin tin, bol khel pi khel um a jong le kiheto tin na, aban kan bol be diu hin tin, keiho record na kiti le kan hi khat nau chu hichan chu hung hin tin, pi dinga kilom pi lou um a jong le kiheto kit u tin na, de bol, vel bol kit dingin. Hichan chu phat khat na hung kichai nau hung hin tin, tuin phat khat na dinga chu achaina hung hin tin, pute langa kona phat man nom, phat mang nom um a le phat chomkhat kan pe. Kipa ume. Tunia tute ho kalson nauva, pute hichan dia chaisangna ponsil neisil pi jiuvin, kakipah uvin, ipi jongle kakipah e ti chu kasei chu ahin, jongle jing nikho le keiho in jong ipi chu kabol u le tute lunglhai nai dam ti jong chu keiho nilhah le kahung kingaito diu. Phat chu keiho phat chu jing langa ding in ana koi phat lou tin. Ipi jongle kakipah e ti val chun sei ding dang jong kahepon, phat chu inei nalai uvin. Tun lhah chu nangho phat hin, keiho tun lhah kahung tou khom kit u le jing le, itute uvin itobang thilpha bol le hon ipi bol dem ti keiho jong tujan kahung kingaito phat diu ahi ti chu. Mipi het a kan sei, hichan chu tante, ka kipah e. Phat achaina khat hichan chu hung hin tin, thilpha bolna nom ahilou le kin khat jong kanei nalai uvin. Hiche kin hin la ding chun ka Pa Gin phat kan pe e. Kei phat hichan chu hung hin tante. Tujan hi kei mel jong nahet diu kagingchan, nangho jong kahet lou jong, kahet lou lou jong um. Ahinla Pathen jal ahin. Tujan a adeh a hi keiho hi mankhum lele kahi pouvin na. Pute koma hi kadam uvin chapang, ipi ti le cha le nao jong hi kanei tauve ti hi kahetsah nom jeh uva hung kahiuvin. Hichun la kitahna hile, chanu lhahna kiti hi. Chanu kiti hi tujan a kahin pui u. Apao jong jao tha ding hin ama, apao ding a. Anu hi ding tai ti chu, anu ti chu, apen anu hi ding tai ti chu kahin seidoh nom e. Hichun tujan a chapang kahin, nao kahin pui jouse chu, ajou le lang hung toudoh unte pute henga lahna khat nei tiuvin, ipi pi hin pouvem ti ho chu, hin loidoh uvin na, lang hin koi leu chun phante. Nao, ahung kipui ho chu hin simdoh nge o. Na, jou le. Jolkhomang. Jolkhomang lang hung tou lang. Tinkhandim, Didim na lang hung tou lang. Chule, Nemneithem na lang hung tou lang. Nemneichang na lang hung tou lang. Neihoikim ti ham khat hi. Ha? Neneikim na lang pui leu chun phante. Lamkholhing, Lamkholhing. Lamkholhing la. Tun, Ongoulun. Te koma, maichang a dinga kahin pu bel ho, ti chi ho. Ang hi ding o. Sonsei la. Mama, hai the ma la. Ha? Ga pi tha tha yan tin neo. Aban u Letkhogin a. Aban a Ginlen. Aban Sonminlun. Aban Hengam. Ngam, Ngam. Chepa Kam. Na kipa na uvam? Na kipa uva le khut ga beng u te o. Pathen loupinan. Tuin, keiho ka kihung thei chan chu ahi, ka bol thei chan. Bol thei sunsun hung kibol ahi jeh chun, ahoi, ahoi mo, ahoi, ahoi poi ti umlouvin. Chapang na tute ho damlou a hiche hi kahin bol nau hi. Phatthei neiboh nau kinem a, hiche kahin bol u ahi jeh in, keiho phat chu chan chu hin tin, tun nahon phat nadei u le hin lauvin na, chuti lou phat khat khum kha na khat nei tau ta. Tujan, Pathen jal a phat pha imanna chung uva, phat chai thei a um ding Pathen ithangvah na ahi. Chen tuhin phat chaina lam hitan tin ka u, Kai lam in phat chaina kum khana khat in neipi un tin jing le vang, chapang ho ding phattheibohna thumna ho chu jing le ol in bol tau tin na. Tujan program ding chu chen chun sutop le han phatan ti ti hi kagel dan u ahi. Tun phat kum khana taona ihung manpi diu u Kai, in kou e. Tute lang hung kon ho bol ding le, masa mong mong in, tabang thil kibol hi, Pa, nu dam chunga tabang nan bol hi, amani dinga jong sumil mo na, lunggel hon a, lungbi sut sut hon ding kagingchan. Kipah uvin, ama insung mite ho kipah soh kei ding ahi. Ding le hol thei chan hol uvin. Ei chu alang khat a, amun a ipa um jeh a, be tin jong le insung mun a thil ima na sem to le po kin. Atu be hung kon ho. Chun chan ding dol a chan jong le apha ahi jing e. Kei kisan, keini kisan jong nin gon peh uvin. Loupi kasa in, pon le bel um, sum le pai tamtah nan khum ho, nangho jong tute jouse jong, thil khum jeh in, lhasam louvin, Pathen in ajat ajat in insung damtheina toh phattheibohna nachung uva boh tauhen, kapa seikhel a kahin sei hin, taona hin nei inge kati. Hallelujah, loupina le chaina dimset van Pathen. Kapu kapau khanga kona neipui uva Pakai. Keiho khang nunung pen hijongle, tute achate ho, tuni chan pha a Pakai nangin, khat le ni Pakai nangman phatthei nabohna jal a, nu le pa, pi le pu a kona insung ho jong hung machal a, chaten jong ji le a, tu le chate kahin mu kit uva. Chutabanga chu Pakai, khankho dol a tunia hi, he Pa, naopuina le, chuteng le, mankhumna lam in jong ahin nei a, chua Pakai tunia, insung mite ho, thilpeh hijat le, khum hijat ahin nei ho hi, insung mite jouse jong akipah uvin, amaho kipana jal in nangman jong Pakai, akipanau neihetpeh uvin nang amaho chunga jong phatthei boh un tin kataovin ahi. Amen. Pa Pathen, houlimna bol ding dol, gamkon tia kona, insunga bol ding ho jouse ahin chaisoh tan. Jing nikho insung miten, atu be toh, insung mite hon jong, phat le hun anei ho uva kona, tute chunga thil bol ding ho, ni noiya Pakai nangin phatthei boh a kilom tah a kin ho chai thei dingin jong kamau eipui dingin nakhut a kahin lhan kit uvin ahi. Amen. Hin hinan Pakai, hatmona lhinlelna tamtah um jongle, kalhinlelna ho jong nangman neisubulhit peh uva, kalhinnau jong nangma jal ahi ti hi sumil lou dingin, nangman alang alanga na Lhagao Theng in neihoupi jing dingin kataovin ahi. Phat kahin jo thei tah jeh uvin, tujan hin Pakai kipah tah a hung kikhendoh ding kahiuvin, jan imutna alen aneo lungmong tah a nei imutsah uvin, nang mangpha bulpha neipeh uvin, jing khovah hoitah dama kahung jingtho theina diuvin, jan khon na vantil neingahsah diuvin jong kataovin ahi. Phat ho chaina ho, tuptah neineisah nau chunga kipa thu seiyin, phattheina nakoma nge, hijeh a chun eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Pa mina um thei in.